Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tengku Jarin Ibni Tengku Sulaiman, yang dihormati ahli jawatan kuasa, ahli panel penilaian adab perpatih, dan juga peserta dari utusan daerah. Alhamdulillah, pada hari ini setelah kembalinya saya dari tanah besar Minangkabau, di mana disinilah asal usul kita, disinilah datangnya nenek moyang kita. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui, bahawa saya telah diutus oleh Presiden dengan rombongan saya ke sana untuk menilai dan menyesuaikan adat perpatih yang mereka jalankan turun-temurun dan adat perpatih yang kita gunakan pada hari ini. Di sini saya berpeluang untuk menyesuaikan beberapa perkara. Yang pertama, adat perkawinan. Memang dalam perjalanan saya ke sana ataupun kehadiran saya di sana, lebih banyak menilai dan mempelajari adat perkawinan ini. Adat perkawinan, cara kita dengan adat perpatih kita yang kita laksanakan di sini pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan telah mengetahuinya. Tetapi tidak semua di antara kita ini yang dapat dan berpeluang melihat adat perpatih perkawinan di tanah besar sana. Baik, pada hari ini saya akan ungkap sedikit tentang adat perkawinan di tanah besar. Di sana, sebelum perkawinan dimulai ataupun perkawinan dilaksanakan, terlalu banyak persetujuan, terlalu banyak persepahaman yang harus kita capai di antara kedua belah pihak. Maka disinilah mereka tidak menggunakan bahasa yang kita gunakan pada hari ini, tapi mereka lebih menggunakan bahasa-bahasa yang halus, bahasa-bahasa zaman dulu. Itulah yang dipanggil di sana bahasa adat. Saya dapat menilai sebelum mereka datang ke majlis, mereka harus bersedia. Setiap insan yang di sana tu, setiap orang yang ada di tanah besar tu, mereka mempunyai ilmu, mereka mempunyai pengetahuan untuk petah bercakap adat. Bukan bercakap seperti yang saya laksanakan sekarang ni, tapi bercakap dengan kiasan. Terlalu halus dan saya sendiri tidak mengerti. Tetapi saya perlu buat laporan ini kepada anda semua. Umpamanya 2 hari majlis perkawinan yang mereka laksanakan, mereka bagikan laki-laki dan perempuan. Hari pertama, umpamanya hari Sabtu, khas untuk laki-laki sahaja. Mana jemputan untuk hari Sabtu ini adalah laki-laki saja. Dan keesokan harinya pada hari Minggu adalah majlis untuk wanita sahaja. Jadi di sana kita tak lihat dan kita tak nampak mereka datang suami isteri. Sebab mereka pun sudah tahu bahawa orang ini isterinya yang ini suaminya ini. Sebab berkisar di kawasan kampung itu sahaja. Jadi ada 2. Ini satu pelajaran, satu pengetahuan yang jarang-jarang kita lihat. Yang di sini kita boleh lihat seperti di bahagian-bahagian Sabak Penang mungkin ada, tetapi bukan diasingkan hari, cuma diasingkan kemah pondok. Ini laki-laki dan ini perempuan. Ini biasa kita lihat.
tapi ini adalah diasingkan harinya. Dan saya berpeluang untuk mempelajari cara dan adab makan mereka. Kesemua jemputan ini tidak akan makan di meja. Mereka tidak boleh mengambil hidangan sendiri. Mereka akan dibawa naik ke rumah dan dihidangkan. Artinya mereka duduk bersila, empat kaki dua bersila sepanjang-panjangnya, dan dipanggil satu orang, dipanggil jurujanang. Jurujanang ini adalah artinya penyedia hidangan. Pakaian mereka pun berkopiah, bersamping dengan pinggan yang banyak di sini mereka bawa. Yang mengherankan itu di mana beliau belajar tak tahu. Bila dia letak macam ni sahaja, pinggan yang ada lebih kurang 15, 12 hingga 15 tu tersusun rapi. Wow. Ini yang padahal di lantai tu. Dia pinggan kecil-kecil tu, yang piring tu kan, piring tapi kaca, susun sini. Saya rasa ada dalam 15 ke atau 17 macam tu. Bila dia letak macam tu, dia tak payah ambil satu-satu macam ni, tak payah. Dia letak macam ni, dia akan tersusun rapi. Ini yang sangat mengagumkan saya. Kemudian sampai kepada makan, jangan cuba-cuba hidangan sudah siap, anda basuh tangan terus makan. Tidak saudara-saudara, tidak. Mereka harus ada satu kelulusan ataupun satu pengizinan. Maka datanglah satu orang yang dipanggil Pala Muda. Mana orang muda yang mengepalai orang muda, dia dipanggil Pala Muda. Dia akan datang, dia akan persembahkan dengan bahasa adat lebih kurang 2-3 minit, yang saya pun tak boleh menirunya. Cuma saya mengerti sikit-sikit. Sebelum orang ni menerima, orang yang banyak ini menerima apa yang dipersembahkannya, mereka tidak akan makan. Dan orang yang hadir ini akan menilai hidangan tadi apa yang kurang. Basuh tangan, pinggan atau apa segala macam. Tapi penyampaian semua adalah dalam bahasa adat. Yang saya dipahamkan satulah, satu hidang yang banyak tadi itu, ada satu atau dua lauk tadi tak ada sulu. Dia pun yang saya masih ingat lagi, dia kata macam mana kami nak belayar, pendayung tak ada. Jadi periksalah semua kan. Ada satu atau dua pinggan yang tak ada. Ada tak panjang, dia punya ayat-ayat tu panjang, memang susah untuk belajar. Saya kata kalau untuk satu percakapan ni mungkin makan masa bertahun-tahun baru boleh pandai. Ini yang saya dapati. Kemudian pula turun anak dara, dipanggil anak dara, marapulai dalam bahasa Minangnya. Pengantin laki-laki ini dipanggil marapulai, dan yang perempuan ni anak daru dalam bahasa sana. Turun ini semua dengan adat, semua dengan persembahan budaya. Seorang pengantin laki-laki hendak naik ke rumah pengantin perempuan dengan berpakaian adatnya, kena melepasi beberapa halangan. Halangan tadi bukan halangan berupa fizikal, tapi semua halangan dalam bahasa adat. Semua berpantun-pantun, bermadah-madah dalam bahasa adatnya harus sangat. Lepas baru boleh naik. Kemudian kalau saya ceritakan semua memang tak cukup masa. Terlalu banyak. Dia punya peringkat tu. Ini yang saya dapati. Itu baru satu daerah. Dan saya berpeluang menghadiri ini yang sudah diatur dekat sana 3 daerah. Setiap satu daerah ini dengan satu daerah sini, daerah sana, yang semuanya dalam kawasan tanah besar adat Minangkabau, tetapi mempunyai adat yang berbeza. Tapi walaupun berbeza, tujuannya sama. Cuma cara mereka ini agak lain, pelik. Tapi tetap dalam lingkungan
tanah besar. Dan saya rasa perjalanan saya ke sana tu tidak mencukupi untuk saya menilai perbandingan dengan adat perpatih yang ada dekat sini. Dan saya harapkan pada masa yang akan datang, Persatuan akan hantar saya sekali lagi untuk memperhalusi adat perpatih ini. Jadi pada hari ini kepada tuan-tuan Presiden dan juga Timbalan Presiden, saya harap laporan saya ini dapat memberikan satu pengajaran dan satu perbandingan di antara adat perpatih dan adat perpatih yang sebenar. Jadi sama-sama kita selepas ini mengambil satu jalan untuk mendekatkan jurang perbezaan ini. Dan laporan saya mungkin belum lengkap, dan saya berharap masa yang akan datang saya akan diutus sekali lagi dan akan saya perhebatkan laporan ini. Dan akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.